Fáilte Harneis. Well, is sumí hatta chahan an taliantóir Conamarach Dara McGee é an bhaisithóir leabhar ina dhearthóir seit den airclan agus den telefís agus gan áras ina féintéir brea chomá. Chahamar seall in ialaíonta le hatnachar ngáileamh Dara McGee. Tá mig pléile na h-ealaíon ó bhí mé ladóg. Níl mé gobar mar ealaíontóir de ma sir héin lá aimseach. Déanam me slí bethe bheith ag obair i gcóir seit na airclan agus an telefís nó ag déanna picturí de leabhar gasúr nó signwriting nó péinrad mar sin. Cúpla bliain ó hen tháinig ón mac go leibhríde thugam agus bhí leabhar scríbhte ag a bháthair meascán de dáint agus árán a chumsí héin agus sean árán íci píci an tanam a bhí an céad leabhar rinne mé rob agus tá trí leabhar déint agam go dtí seo néis is mé gobar ar cean eile faoi láthair ceanna tá mé héin ag scríomh. Ó thaobh dearad seit bí me géirí smaoine ar an loch féachanta gcónaí, cad an loch féachanta chun eáil, cén chuí bhfuil misneán an scéil seo chur ar íset ar státe, so go dtí an loch féachanta. An rud is málam faoi a bheith i gcobar in airclan ná tá scriptad as tá scéalad ach nílach spás amháinad ó thaobh sconaíocht tá na ráirchna agsúlad, tá set na difriúlad, tá locations difriúlad. San airclan nílach spás amháinad as caiithún scéil sin insint go physicúil agus go fisiúil ar an sa spás sin. So is cinál challenge an mór é agus taíonn an challenge sin lom. Taíonn sé lom ghfuil mission an scéile inseacht go fisiúlacht i spás amháin, go lochféachanta sí sios agus go tuigeann siad cábhfuil siad go churann sé leis an scéil, go churann sé leis an script, go churann sé le caiideán an eistóireacht agus le na sailte agus chuilthóirt. So is dóigh am a chrí a bhád níos mó in airclaníocht ná bheith i telefís ná sconaíocht. Ceanna mé na théis seo i san inge nuair bhí san inge tháinig mé ar fearr a bhí ag sí sios í chotín beag agus bhfuair sé písín beag pápéir agus fluc sé an pápéir chuir sé písín beag den dair agus phléasc an dá seo amach. So bhí ceanna mé thart ar feitheal dahanana i málaí beag mar sin mhaith agus thug mé bháil iad agus tá siad a sí sa séidean sin os cin de bliain agus just chun mé cinál sóí experimental lob just le journas. So chur mé seo sús in aici le an éadaí agus ligad méid ó trimú. So nuair trimóid sé sin bad mé ansalt ag catha painter agus tuchaí na dahanana seo tríd an paint agus naúna déobh mé an picture jazzy in a bhó. So tá mé ag súil go mór le taispeántais a crocha ar ina sir, so go bheici muinte na Hián, na Turasóirí agus is dói muintear choisearige má sihir agus má cinál depiction de an ceantarál an de choisearige. So seo cean ar rinne mé le solas an tróna ní rúsáid mé ach bán ag gcóir na scamalan seo, bud feiceann tú na dahanana ag teach tríd an paint agus chabhraigh sé sin dom an sin ó thaobh cén chuí agus cuma bhí me chun chur na tithe an seo, so feictar inis an solas an tróna ag bualadh in aine na tithe seo. Mar dúirt mé bhí an spórtach mé duna na picturí seo margheall ní ramí céad fan géad cinse cécho láidir nó cécho lága bheith na dahanana ag teach tríd ach d'oibre sé dom agus bhá mé an solt as a chur an taispeántais seo le chéile.